Kiambote keno akitata kimama. Ndumba ye matoko, mono wa mwaneno, mono wa mpangeno, mono wa lekeno. Ngizi didi aka mpasi voto mokena mwamundingeto ya kikongo. Ingeta mwamundinga ya kisintindinga za nkaka zetu. Idina vongizi didi aka mpasi voto mokena. Kanti ntetito antika moko kietu ikulu vovesa angavo. Yeto aonto bana ba Kongo. Luiza sonama mwamu kanale to YouTube ndinga zetu mpasivo. Twasadila kukimosi to anatendinge to ya kikongo kukimosi mpasivo. Tuenda guawa na ngampe impangizeto bena muna konko ya onto ya vavantia nzayai. Pasivo to amoke na nga yao kintoadi muna kanale to ya YouTube ndinga zetu idinavo. Luiza to sonama mpasivo to asadila kintuadi mpasivo to anatendinge to ya kikongo. Kuntuala ingeta ntondele kwa ino onto no. Lukundanda mwamu video kiaki. Kwiza sonama mwamu kanale to ya YouTube. Ingeta. Mono wampangeno ngizididi aka mpasivo to amoke na moko ngizili kia mpasivo to amoke na moko kita talavo ovo. Moko mvovela kita didivo tuzayango tonda. Tuzayango vutula matondo kwa muntu tuvangidi. Diambote. Wauna kwa nikikilu. Kadi unu lumbu tuakuma mona vovenge muntu diambote. Omuntu ndo novangide diambote. Ombazi yani kwa nikako muntu ndo ayona. Okubu vilukila. Yani kwa nikako muntu ndo ayona. Okwenda kunatina nchangu zina zambi. Idinavo tominetale dio diambu ditoma vanga manga kikilu kwa ingi vavantia ntangwa. Idinavo mvovele petenata ekyo moko mpasivo ya moke na impangizami ya moke na ya kitata ya kimama indumba ya matoko diambu diodio tutoma kalanga kikilu yenti mamiambote vomuntu uvangidi diambu dina diambote vomuntu uvangidi diambu kikilovo mpasizi mosokeleza uvo nzimbu wako hundwele uwele kwa muntu sompese enzimbu uveni nzimbu vo wenda bakeza nzimbu kanti bosi uvutu lavo kino bake nzimbu umvutu duela kanti ndonga ya wantu vo muntu umwene ne kiade kia kina kikumini vonkanu vo kiadi umuntu kamwenene kiadi kia kina kitu kidivo senkano ketuzeto mavutula matondoko ketuzeto nda wantu ko yeto wantu avavanza vo muntu vangide diambu zakwa nikikilovo vavu tondele matondo ngiangalele to mavutula kikilo matondo kwa muntu ndo ayina uvangide diambote kanti ketukadingiko umuntu ndo ayina mumuntu vangide diambote umbazi muntu ndo ayina kakampe okalavo se muntu ambi se muntu kwa nikikilo kala nati nentangu zinaza kondo kwa ni untongi entangu zina zambi entangu zina umuntu ndo ayina kavangidiko vo muntu nzimbu kasompese nzimbu kavene vo yisompekeleza nzimbu kinobake nzimbu nza kumvutudila kanti ikalanga vo se futila munankomi muntu sompekese nzimbu zandi kanti ongeye wizi sompeke wizi bake nzimbu vana moko mamuntu okumini kwa kuvose inkwangolo se futila munankomi omuntu vangide diambo tokuminivo yani kutu umuntu ambi yani kutu wavovele edi yani kutu wafutuidi edi muntu kwa nikiki lungeo kwenda nati nentangu kwa anta onto manakumu wange ntangu zambi ovo yani kutu ndoki ovo yani kutu mwivi ovo yani kutu ovaikanga yubakento bakundi bandi ovo yani kutu yovaikanga maya kalama bakundi bandi mambu mana mambi yembi kaka
Nkia diambo. Dikutu lutila akikilo munanto. Munavango mama mpide yai. Muntu vo ufwidi nkende za zina zikumini vo senkano wauna. Kitu vangilange mama mpile yai. Tukatula ngentime miamina vo mtima mia kiketo kadi mivanga mpile yai. Taunsanka kampe kukele kwa uku. Ye nchatu za kukondolo kwa kunzimboko. Kanti, kina vonti mako. Timambi kaka unawa, wakwenda kaka kwa muntu mpasi vwambaka kake njimbo vana moko. Pasi kina vwamvava kale njila za ontono. Pasi wamvave diambo. Kutabaka ko, wele kaka mnanjila vo, njimbo ngita kondo. Mchompeke njimbo. Vomba kidibosi kuvutuluila. Kino baka kaka. Onkwa njimbo zani, vovo vele kaka vo, mpangi yame. Ngeye mama mamboeni. Njimbo zame, mfunu mvuidizo. Ovolele nkani. Njimbo zazina wana nki. Njimbo zazina kakimako. Njimbo zazina kazina ntalukwa kuza kundomba. Wavo njimbo zazina kazina mfunuko. Njimbo zazina kazina ntalua ingiko. Sebongi wavutula. Sebongi wavutula kina njimbo zazina kazina ntaluza ingiko. Kina njimbo zazina kazina kaka mfunuko. Sebongi njimbo zanga nivana. Ketukadingi ntima miangoloko. Ketukadingi nza miambiko. Tuzayango tonda. Vomuntu tuvangi didiambote. Zayango tonda. Kadi wo utatonda. Muntu mpombazi. Bosike kuvangila diake diambo dina diluti didina kavangi dio unu. Vo uno vo. Ntalukwa. Nkama ngita vava. Wanchompeke nkama. Muntu vo uvene. Ngeye. Wizito mavutula mna malembe maonchono. Mbazi, vo wizidi vo mafunda molengita sosa, vo unama ukikilu, dodokolo undoloka. Umuntu ndo aina baka yekuvana. Diamu dianki ozeka lavo, ndio muntu hii, vo insompe kele kima, vutula mna malembe maonchono. Ozempe tonda. Kanti, oyetu wantu avavanja. Tukala kaka ndonga kikilikana avo futila wani munkomi. Futila munkomi. Obo kutube kalanga vo. Onku undiani utavava vo. Mpasike naza ovo njoke na njimbu za njo keta kondwa. Wizidi kwa mono vo. Mama madie. Njimbu za njo ngita kondwa. Vo unazao umchompeka. Vomono mvovele vo, kinaye njimbuko, kanti vingila, ya vavo mkundiame, nduna osompe kange njimbu. Tuenda, wasompe, bosike kusompe ke njimbo kwa kuna, kanti vobakidi, wiza vana kwa mono, pasivo ya vana kwa yandi. Owa una nkanu tu. Nkanu wa una, otomene baka kwa ukikile ensinga, otomene kudivaki ko valaka, ovolele nkanu. Kadi uwa ntwa yingi bekalanga, vovoba kidi kale njimbu, vana moko kumini kwa nivo, yani inkwangolo, kevutula zoko zazina njimbu, kina vonge kutu iwana to kwa kune, ngeye yoza yake no kwa kuna, yani kaza yake no kwa niko, mpasi kwa nezozo. Muntu bosike kuza kuvovesa vo, kia baki dinteteko, vingi la kanti mvuye mvu, njimbu zazina, kalenda ankaka zofitako. Hidina vuyeto wantu, tutoma kalan kikilu yemba kisilu, zaki muntu. Tutoma kalan kikilu yenzole ya ina, vo muntu vangi de diambote. Zayango tonda. Zayango tonda. Tuzayanga kikilo tonda. Toma vova kwa ni kikilo mama mfiao kidi. Ntondele. Muna maonzo mvangi. Muntu ankakavo.
kunjoa kukalwa kido mbaki don tudi di munankati kanjoa kuluvuene mtauza kaka mvula mosi endambo bosi kwa nike kwenda kanchi voka teka kaka nima hokumini njoya ina njwa mvimba kebe kaya ngako belambo madia kebe kutuvanako mana mambote yani kamwene munanjoya ina ketunatanga moko kanchuma mana mambi kwa nikaka kadi muntu oncho unifuyandi muntu oncho no unefuyandi mono nginefuyami yeno lukunda anampe koncho kwa muntu unefuyandi kanchi ketutadingi kakako kuna ndambo ya ino muntu kateko mokene ovava na kakelevo lwakala lwambote lwatoma moke na maoncho na maluta mambote imama na fete nata nkitu zolela kaka otombola omambo mambi tamuzan kaka omuntu vo kumie zole dia mambote kavangi kanti dimosi kwa nikaka kavangi di jambi kumie zole dia oncho dia dina dia mambote difuka men kedi monekako difuki kiluku kutu kuna nchavunga kikilu kedi monekako banka kutu yetoma zika kwa nyo mama na mambote otimini kikilo uto otomene zika pasi bantu kabazae kovo vava jambo te dikelevu kanti dia dina diambi dimosi kwa nikaka dikele diambi kanti ovilu ididio entalo ya ina ya mambote yikumini intalo ya mambi entalo ya mambi yikumini intalo ya mambote nkitu vangila ngo wauna nkitu vangila ngo wauna tutoma soba kwa nikikilu yetnwa onsono lukunda anda mamu video kia kivozevo efuki okyo unakiao toma viluka kikilu toma viluka tuzayanga kikilu tonda kanikuto mono ndita vovo vava maonzo vovango vava ilomba ngampe kwa nzambi vo mono mpe yasadila ngam kikadi kaka kovo nlongi ankatu kaka kuza kululonga ngakaka luvangile na lusile na luvutu sena mono mmosi kutu kinakoko ye mono mmosi dia kamunankati kwa malongi momo ikudi tuulanga kadi yimuntu vongita mugwa evidi za mvanganga ovava bikampe yasingika mono mpe momo kati mungina kikuza vovelanga kaka kovo yeno lukundanda lwangwa ye mono mpe diaka momo kati idina vompangizame akitata mama ndumba matoko vonzami omutukala miao tutoma giambula kwa nikikilu tuyambula kamyamboteko kinzamyamboteko tuzayanga kikilo ofia ulo muntu tuvangidi ediambu diambote toma tonda kwa nikikilo ntondele vomunjuani okele vose okwenda kukatu kimoko ngase vo muivi lekwa kimosi ovaikisanga mfumwanjo kazeo okovo ngeye so vaikanga lekwa kimosi ovaikisanga munankati kanjo ako kimosi munanjwanga ni kutu kimosi ovaikisanga mona kaka voya onche imene kala ovo vaikangita vaika bosinkuiza wele mvimba diambi kemikalanga ko vumuene volumbu kia vaika kifuene kadi njenja unakwa nikaka njenja bosi kwa nikaka ke vaika vumuene lumbu kia kifuene vuandi sonkwako ngwa mpanjo sandia juan nani mpangiame madia pangiame Zwana mono ntangu ifuene mbaki de konko kiame senkwenda kwame muna maonzo maluto ovava mana mambote tunata mana mambi tuzikamu lumbu mono senkwenda kwame ovo mbazi ovo mkokela mono senkwenda kanti kediambo teko ovo munalumbo kiakina so kwende kiakino kanina kani lumingo lumosi luta konda ovo lumingo luna luta kuisa mono vaika kwa misen vaika mbaki di konko kiami wao na tufete kadilana
vo muntu sompekele kwa zayango vutula kufutilanga mkomiko kukadi ko vo futila mkomi kediambo teko vo muntu sompeke sekima kiandi zayango vutula kave kala kadiansa amboko ovongeye emfuka ulolo omuntu ndo ana kinaketa dila mnakuma kya nzimbu zani kadi kyufuta kiandi onkanda nzambi ukutu vovesa ngavo konso kwa muntu dila muna kyufuta kiandi wange uta dila muna kyufuta kya wantu wauna abeta dila abeta samba emambo mwambi kiki landa mekulanda emvuka landa zikulanda iwa una kikilu diamdanki ketuze tondwako tutondanga kikiluko vumuntu vangi didiambo te tondanga tutondanga tuzayango tonda ketukadi kaka kovo ngase we kutumfete kutu nkankumbu kutumfete vana kwa wantu ampileyo muntu bulu ketukadi ndi waunako bonso bantu tunavo wantu kantientu mya kibulu ketukadi ndi waunako kadi owunu volendele ombazi lenda kala dia kanyempasi muntu dia kovava wavo bazaidi kala vo ndioyo kani kutu vo so fova na muntu kuvana nkatu diamdangeyo wa mana bebesa fuli ya onso ina alutila wa mana bebesa muntu onso fete kuzaya kaka ndoina kumeki kutu kuvaniko yani futila mkomiki kala bazaya kala idi navo tukalanga wantu kikilu tukalanga yengindu yemabanza makimuntu tukalanga kikilu yentumya kimuntu ndio muntu mvangi dediampile yoyo kikilu nzambi bikaka nsakumuna kanti kina tukalanga kaka vuvuvanga kake emamambi omuntu dinakavangi dikongei dia utakunatina bakundi baonto bamana kuntina diamdanki munamvuvumya kuenda nati omuntu ndo ana kinaketa dila kinaketa samba funzambi unkotele dio diambu kizedi oko vuka zedi okikiluko empasi zazina ngezi landa zikulanda baka kikilu zikubaka idinavo pangizame ndumba ematoko akitata kimama bana bene izamya mpile yoyovo kabaze tondako bana bamvangi de diambu te kabaze tondako tusoba ketudienge mpe enjimbo za kiufuta kya wantu ko vodiambu luizanene vodiambu luvanga dio vokima batumi ni vonzumbile kime kisumba kyo vomfuka obakidi futa kwa nikikilo kadi mpasi zanka kazi kutulwa kilanga muluzingu ketubakisanga ko kwezi tukidi kancho mama nkaka imao momo metwasi kilanga mvuka mna luzingu lwa muntu idinavo pangiza meki akimoko nkelekia mpasi votwa mokena kwa yenu yomono mpe munakati kaka mungina twa mokena mpasi vo twavanasa nengangu pasi vo twazibusa na omeso vonzambi kutovana diaka engolo omavimpi bositu kuiza diaka mpasi votwa mokena kaka mamundinge twa kikongo kanti kulubokelanga Luiza mamu kanali twa YouTube Luiza la sona mampasi vo twa nata ekisaluketo kintwadi yomono yoyeno kadi kisala kaka mono mosiko muna yoyeno sala yeno nzila mosikadi voyeno luna mono mpewana ingolo nkalaza mpasivo ya vanga nkake salukanti voke luta monekako mono mpe kikala engolo zazina kovo ya vuandanga ya vanga nge vili munakuma kya ndingeto ya kikongo kanti
yo yeno bosi tutoma sala kin twadi dinavo lutoma sala nzambi kakala yeno nzambi kalulunda kandunda mpe mono yoyo